Күлүмнүүр була кыра күтүөт. Һэп, ону буллаана Мария Георгиевна хаамай биллибитэ Күлүмнүүр 1912 сыллаахха Санкт-Петербурга Бродячая собака диэҥҥэ Манчаарыны нууччалыы бөрүбүөттэтэр бу киниэхэ Мария Георгиевнаҕа. Ону бастакы Манчаары нууччалыы бөрүбүөтүн оҥорбут киһи Мария Георгиевна буолар. Ону тиийэн 1912 сыллаахха ол Бродячая собака диэҥҥэ бэйэтэ оҕотоҕон артыыс буолан испэктээкил көрдөрөр. Оччолорго Маяковскайдаайын бары бааллар серебряниктар ол уруйааччылар ортолоругар. Онон бу 2021 сыллаахха биһи театрдарбыт бара сылдьыбыттара дии. Санкт-Петербургунан, Москванан. Онно тиийэннэр Күлүмнүүр хаартыската онно олорор. Ол бродячая собака билигин да баар. Кафе. Аха, кафе. Бары Исининаах иҥин бары портреттара барыта турар. Ол ортотугар биһи киһибит Күлүмнүүрбүт томтоллон баран олорор наһаа үчүйдүк. Онуттан олох тиийбиккитин туоһулаан миэхэ хаартыскаҕа түһэрэн итин диэммит түһэрэн ыппыттара театрда. Сөп, ону оннуттан биир өттүнэн буоллаҕына ыллахха кини Мария Георгиевна мин бу кинилэр аймахтара билигин да тыыннаах Лебедкина Елена Андреевна диэн кини паапатынан эт маамата Афанасьева буоллаа дии. Сөп, онтон туоҕунан ол Паапатын кэргэнэ Лебедкина. Эмиэ куртуктаах атыыһыт. Ол Лебедкиннэр сыдьааннара билигин Елена Андреевна диэн тоҕус уонун туолан эрэр бабушка куоракка олорор. Ол киниэхэ бара сылдьыбытым. Ол бара сылдьыбыппар буоллаҕына ол Афанасьев Фылайа бурдук туох оҥорор эбит. Сылга биирдэ дьоннорун аймахтарын барытын түмэн көрсөр эбит. Онно була биһи киһибит олох тиийбэт эбит. Ол тиийбэтигэр була кини мааматынаан уонна ол били бииргэ төрөөбүт быраатынаан биттэрдиин тиийэллэр хаартыскаларын ылар элбэх. Ону тиийэн ылыахтаахпын даҕаны пока бу Петр Григорьевичтыын барыахтаахпын олох. Ону кинини илдьэрин наһаа күүтэбин олох. Елена Андреевнаҕа наһаа сүрдүк үүттээх-астаах, этэргэ дылы арыылаах, сыалаах эттээх тиийэммит ааһа оҕонньор эмээхини өттүктээн бараммыт ол материаллары мүччү туттаран ылыатыбыт диэммит. Ону ылларым мин эрдэ тиийэ сылдьыбар ону киниэхэ Дмитрий Ананьевич туһунан киинэлээх этэ. Сөп ол киинэтин миэхэ биирэх буолбут ону тиийбэккэбин били оцифровкалыахпыт диэн НБК-лар ылан бараннар барытын буортулаан кээспиттэр. Сөп. Ол иһин материалы баттаһа бабушкаҕа тиийиэхпитин наада быйыл илдьитин ыытта. Олох кэлиэн наада диэн өссө Арисовна диэн ааппынан илдьит ыыппыт. Ол иһин саакка киирбэт гына барыахпытын наада диэн саныыбын. Онон кинилэр сыдьааннарыттан билигин Америкаҕа тиийэ бааллар. Бу именно кинилэр сыдьааннарыттан. Отол оҕолоруттан ол Америкаҕа тиийэн олороллор диэн эппитэ, ону аадырыһын булан тиийиэх буолбута, булан көрсөх буолбута миигин. Ол иһин була бу Мария Дмитриевна ото Георгиевна булла дии. Онон ити Афанасий Васильевич Давыдов буоллаҕына эмиэ Вера Давыдовалыын аҕалары бииргэ бииргэ төрөөбүттэр. Вера Дмитриевна Давыдова, бу Афанасий Васильевич Давыдов аҕалара бииргэ төрөөбүттэр, Тыараҕа алдьархайдаах улахан атыыһыттар. Ол эмээхини өлөн хаалбытыгар ким Миитэрэй Давыдов куоракка оҕолорун үөрэхтии баран хааллар Афанасийын илдьэ барар. Оҕолорун үөрэхтии барбытыгар баайын-дуолун барыта ылыллан эрэр диэбиттэригэр олох наадыйбат мин оҕолорум эрэ үөрэхтээх буолуохтаахтар диэн. Ону Афанасий Васильевич били сэбиэскэй былаас олохтонуутугар көмүс били хостооһунугар онно комитет председателэ буолар. Хэпти Афанасий Васильевич бу кини кэргэнэ. Уонна ити түргэн баҕайытык ол эмиэ балыллан ити Соловкига тиийэ хаайыыга сытар. Ити булуҥҥа барыылара эмиэ туох баҕайыта, ыарахан баҕайыта киниэхэ Мария Георгиевнаҕа. Ити мин бу кинигэҕэ буоллаҕына ити иккис Николай Егор Дмитриевич Давыдов туһунан кэпсэллэ дии. Уонна бу кини паапата 1900 81 сыллаахха 81 сыллаахха Александр Третий коронациятыгар баран кэлэр. Аха, Александр Третий коронациятыгар баран кэлэр. Сахалартан Оччолорго кинини барарыгар ынырык түргэнник кулубанан талаллар, Боотурускай улууһугар. Аха, бастаан суруксуттуу дьэтим соҕоҥҥо. Ону буланы суруксут баар буолар элбэх хаста. Ону кулуба барбыттарыгар кини Боотурускай улууһун барытын кэрийэр, ол кэрийэн баран сурук суруйар. Ол суруйарыгар була киниэхэ Пекарскай көмөлөһөр, Ионов көмөлөһөр, Виташевскай көмөлөһөр, Петр Алексеев көмөлөһөр. Оччотооҕу бар полицейнайдар бары көмөлөөннөр, кини суругун грамотно уруйарын олох оҥороннор, ол мукпу билигин Санкт-Петербурга аркыкка ытар. Ол хоругунан Айсена Сергеевна Николаева диэн кыыс кинигэ суруйар, кандидат исторических наук буолбута. Бу манна библиотекабытын наһаа үчүгэй биир оҕотох Егор Дмитриевич туһунан кинигэ баар. Онно наһаа сүтү барыта оҥорулла сылдьар. Ону мин ити ийэлэрин аҕаларын көрдүү сатаатым, ону ийэтин буллум. Ити Степановна диэн дии, төрөппүт ийэлэрэ. Онно ол кини туохха аны Егор Дмитриевич буоллаҕына. бу хайыыр эбит полициянайдар күлүүлэригэр докумуон оҥорон биэрэр. Ол иһин буоллаҕына кини ол 1886 сыллаахха куоппут дьоннор Иркутскай эҥэр тиийэннэр тутуллан хааланнар этэн биэрэллэр. Инньэнэн буоллаҕына бу киһини жандармерия тутар иһэрин истэн бэйэтэ күөмэй ыраага буолан үлэлэри сытар эбит. Ол иһин ханна да өлөрүн син биир диэн баран бэйэтин дьаһанан биэрэр. Ол хаайыыга барымаары. Наһаа ыарахан дьылҕалаах киһи. Ол гынан баран ол суруга 1881 сыллаахха оҥоруллубут сурук экспедицияланан 1890 сылларга манна экспедиция кэлэр. Ону кини баара суоҕа үс эрэ боппуруоһу туруорсар. Ол туруорсарыгар буолла этэр бу хака иһигэр арыгы киириитин кэтиэххэ наада диэн. Уонна холуобунай буруйдаахтар биһиэхэ кэлэннэр туох уруону оҥороллорун барытын суруйар. Дьахталлары буортулуулларын, хаартыны оҥороллорун, туох баар куһаҕаны оҥороллорун барытын үөрэтэр. Ону ханнык да хаайыылаах кэллэҕинэ, оччолорго бу нэһилиэк кинээһэ киниэхэ балаҕан тутан биэриэхтээх, сүөһү биэриэхтээх, кинини аһатар дьахтар биэриэхтээх. Эттэ. Хайаан даҕаны оннук көрүүлээх көрөллөр кинини. Холуобунай да буоллун, полит да буоллун. Ол ону туруорсар уонна бэйэбитигэр быраапта биэрин диэн туруорсар. Оччолорго буоллаҕына били дьадаҥы киһи баайы кытта кыайан сууттаһан куоракка барбат. Балыттардаҕына даҕаны кини куоракка эрэ сууттанар, манна ханна да сууттаммат. Ол иһин була ону туруорсубутуттан ол 90 сылларга кэлбит экспедиция түмүгүнэн Ити кинигэҕэ инникитигэр суруллубут дии бураах таххыбыт, холобура 1890 сыллаахха бу холуобунай буруйдаахтар кэлиилэрэ тохтообут. Уонна буоллаҕына бэйэбитигэр биир мөһөөххө диэри буруйу оҥорбут киһини дойдутугар суттуурга диэн. Хаамай улахан кыайыыбыт ол. Уонна өссө биирэ буоллаҕына бу арыгы киириитин диэнинэгэр буоллаҕына кыайбаппыт. Ол гынан баран 2002 сыллаахха Россияҕа «Апостолы трезвости» диэн кинигэ таххыбытыгар Биһи киһибит иккис нүөмэрин аһардык. Кыра норуоттан, инородецтартан арыгыны утары ыраахтааҕы аһаҕана туруорсубут киһини. Оннук историческай киһи аҕата. Мария Георгиевна аҕата. Ол иһити кыратык кырдатан биэрэбин, онуттан Мария Георгиевна кырдьык онуттан Мария Николаевна наһаа үөрэппитим, ол иһин билэбин. Оннуттан ити наһаа үчүгэй кырдьык туохтаах атын Флешкалаах онно ол коронацияҕа барарыгар буоллаҕына кини барарыгар манна өссө Толстой диэн эмиэ туох суруйааччылар сыдьааннара эмиэ манна хаайыыга сатарбылар полицикка Ону Санкт-Петербурга була бииргэ төрөөбүт эдьиийэ бурдук гостевой дьиэлээх онно уруһуруйар рекомендательнай тиийдэҕинэ бу киһини олот диэн сөп ону бу суругун биэрээри 6 ый олороохтур бу барҕа Санкт-Петербурга тиийэн итиннэ миэхэ хаартыската баар Санкт-Петербурга тиийэн түспүт хаартыската куортуктаах наһаа көстүүмнээх Ону кэтэһэ сатыыр, кэтэһэ сатыыр уонна кыайан биэрбэт иннинэ секретаригар граф Толстой диэҥҥэ суругун туттаран баран кэлэр. Ону коронацияҕа оччоттон король бурдук үс тыһыынча киһини ыҥырар эбит сөп. Ону көрүдүөр ортотунан ааһан истэҕинэ биһи киһибит олох атын баҕайы киһи турдаҕа дии, нууччалартан атын таҥастаах киһи. Ол иһин аны совет эрбэстээх, ол иһин тохтоон үс мүнүүтэ кэпсэтэр ыраахтааҕы Александр Третий. Ол кэпсэппитигэр була бүтэн баран барыларыгар ойоҕо илиитин маннык көнө сылдыахтаах буоллар үһү. Ону биһи киһибит дорооболоспут. Иннинэн били туох били дьоннор атыннык көрдөхтөрө дии. Ол историятын иҥин наһаа сүрдүк ол кинигэҕэ уһуйбут этэ Айсена Сергеевна. Онно отон бэлиэ баҕайы киһи буолла. Ону мин бу Саха сириттэн барбыт делегация барбыт эбит дуу, эбэтэр туох барбыт эбитий дуу диэммин кэнники эккирэтэн көрбүтүм казактартан эмиэ биир Слепцов диэн киһи барар казаческий казачий полкатыттан э биһи киһибит алта ый быһа айаннаан тиийэр аны ол барарыгар эмиэ история губернатор оччотооҕу губернатор Саха сиригэр туох биллэрэр конкурс биллэрэр хайа улуус киһитэ элбэх харчыны хомуйар даҕаны ол улуус барар диэн Саха сирин үрдүнэн 1005 мөһөөх 77 хоккуоҕа хас эрэ харчы хомуллар Онтон үс мөһөөх 44-үн Боотурускай улууһа хомуйар. Иннинэн биһи кыайаммыт, биһи киһибит барар, ону ол 1005 мөһөөх Саха сириттэн хомуллубутугар Иркутскай киһитэ Иркутскайга бас бэринэр буоллахпыт дии. Түөрт тыһыынчаны эбэн биһи киһибит алта тыһыынчалаах барбыт. Иннинэн эмиэ бэйэтин биир наһаа үчүгэй история таххан кэлэр дии. Онуттан кини туһунан төһө баҕарар кэпсиэхпин сөп. Николаевтар тустарынан манна төһө баҕарар хоһоохтуохпун сөп диэн курдук. От ити ким Эльфидифор, ким этэй Эльфидифор Михайлович үөрэммитигэр били секретарь уонна асессор диэн исписэлиис исписээлинэс биэрэллэр эбитэ үөрэммиттэригэр. Ол асессор диэн туох үлэһит эбитий? Синьэллин билэрбинэ ise. Туох сыр диэни тугу биһэрэ суох туох контроль этэ туох Докумуон оҥорооччу. Аны кылааһынан Аха, барыта кылааһынан арахсаллар. Онтон тахсар. Самый низкий булун. Документовед курдук. Ону Эльпидифор буоллаҕына ким Егасов били олох быстар дьадаҥы дьоннор оҕолоро оннуттан түөрт биэс бииргэ төрөөбүттэр дии түөрт кыыс баар кини оҕото Онуттан ол үөрэнэ барарыгар буоллаҕына били оччотооҕу баайдар оҕолорбут үөрэхтээх буоллаҕына халбаакка ылыахтара диэн кинини олох Боотурускай улуус бэйэтэ үбүлээн бу оҕо үөрэхтээх буолуохтаах диэннэр ыыталлар. Ону били дьадаҥы оҕо ыал оҕото буолан быһылаах ол учууталлыыр быраабы биэрбэккэлэр кини сыл аайы курдук көһө сылдьар диир. Оннуттан кэргэнэ буоллаҕына Мария Нестеровна Слепцова Бай Настя кыыһа 1967 сыллаахха өлбүтэ. Аха. Миигин оҕо эрдэхпинэ оҕолообут чүөчэ. Билигин музей территориятыгар интернат баарбат да. Мин дьонум ыал буолан баран онно олорбуттар, мин маамам онно интернакка таҥас сууйар эбит Ити уҥуор тахха. Онно ол Марияҕа киллэрэн биэрэр эбит. Кыыһа Зинаидалыын олороллор. Зинаида Егоровна. Мааһа эмээхин диэн хосаабыт. Ону өйдүүбүн ээ, уп-улахан доруобай баҕайы эмээхин курдук олох Хаккыры сылдьар арыылаах алаадьыны күрүө быыһынан биэрэрин наһаа өйдүүбүн паапалыын көрдүгэҥҥэ оччолорго үүт таһа барабыт тракторынан сыарканан ону сыаркаҕа оҥосто сылдьабын ону утары таххан көстөр этэ ол иһин хайдах эрэ курдук ити Эльпидифор Михайловна хайдах чугас баҕайытык ылынабын Онуттан Зинаида Ефимовна ииппит уолун кытта Егор Жерготовы кытта бииргэ үөрэммит. Онуттан ити кинигэтэ таххыытыгар эмиэ кыратык туохтаах этэ дии. Бастакы кинигэтэ Эльпидифор туһунан таххыытыгар. Уна Ойуунускай юбилейынан 90 сыллаахха биһи Таатта холкуостар кинигэ таһаарбыппыт. Уонна ити Эльпидифор киирбитэ Ойуунускай бастакы били киниэхэ киирэн олорон үөрэнэрбэт да уонна Маппыайабыс иҥин киирбит буолан ол альбоммутун барытын кэлэннэр кэннибититтэн 1900 84 сыллаахха кыһыллар кэлэннэр дьиэбититтэн барда хомуйан илдьэ Күөх. Күөх этэ. Күөх альбом. Кыһыллар кэлэннэр барда хомуйан илдьэ барбыттара, дьиэбэр киирэн кэлбиттэрэ. Оннуттан бурдук Петр Петрович Савин парком испииһэкпит сытар онно барахаттар кимнээх туох кэлигэн ылбыппыт. Ол испииһэкпитинэн барыбытын кэлэннэр хомуйан ылан бараннар, ол дьоннорбутун быһыта кырыйан бараннар кинигэлэрбитин төттөрү биэрбиттэрэ. Ол кимтэн ылта Маппыайабыстан ылта? Маппыайабыс баар уонна Егор баар этэ. Егор Михайлович. Олору баалларын иһин ол быһыта кырыйан бараннар 1984 сыллаах. Оччолорго даҕаны наһаалара хонтуруол этэ. Онуттан бэйэбит эппитинэн хааммытынан билэн аһардахпыт холобура. Ол иһин былаана Ити оттон ити кыратык толорон биэрэбин мин. Туохта ити репетиторы кэпсииригэр суох этим. Ол иһин ити кыратык толорон биэрдим. Чэ, истибиккитигэр махтал. Бу Мария Георгиевна Давыдоваҕа анаан Аким Константинович Сулус диэн пьеса суруйбута. Бу пьесаттан кылгастык сырдатыам дуо, хас сыллаахха суруйбуккуну уонна туох ханааттар? Бу пьесаны суруйбутум оттон 5-6 сыл буолла буолуо. Уонна сыппыта тоҕо суруйдубут диэтэргэ урут киинэ баар этэ. Счастье пленительного Звезда пленительного счастья. Пленительного счастья. Пушкинские слова. Ону да кэлбитим Онтон бу Мария Георгиевна олоҕо эмиэ маарынныыр эбит диэн киниттэн эмискэ оргуйа түстүм да дьокуйбутунан бардым. Уһаппатаҕым. Аҕыйах киһи уруйбутум. Уонна аны маннык үлэбин үрдээҕин туохтубут. Бэрбиэкэлии ардыбыт, бэрбиэкэлээн, бэрбиэкэлээн, биэс сыл тата эһэттэтэ бэрбиэкэлээн Хөп буолан баран аны кыратык хотя сылайа хаалар буола көрүөххүн да баҕарбаккын игин ону бүтэн хаалар ыыта кэлбэт туох буолар диэн онтон ол туохпун кэккэ көрдөрө сылдьыбытым ону бүгүн утум Егоровичка туттарыахтаахпын миин билиннэргэ тиийэбин эрэ дииллэр. Манна кэлэн баран бу диэки суумкабын сүгэн кэлэн иһэр этим. Онто ханна гыммыппын? Ханна баарый? Эй! Баттал. Ол хадьыбата хаспан диэбиттим. Үчүгэй эбит. Ону туттарыам. Мин маны эппитим. Төннөрдө. Онтон мин кэпсиирбин наһаа сөбүлүүр буолан көрбүтүм. Артыыстарым наһаа уһуннук кэпсиэн курдуктар сылын таптаабыта. Тылы ытымнарын быһааран биирэ. Хаты үөрдүм. Били кэпсээбит кинигэм быһыйдар. Аха, били Ойуунскай киэнэ, маны гына чугаһыгар кэлэннэр барытын хомуйан илдьэ барбыттар уонна бу куорат сирэйигэр бу хаартыскалара буолтар. Аха, бу эмиэ бу ол дьоннор киирбит хаартыскалара буолан кулаттаан кэспиттэр. Репрессия биир көрүҥэ. Репрессия биир көрүҥэ. Акка диэри итинник ити куорат сирдэригэр туттар. Үтүгүнэн Аким Константинович Татаринов диэн биһиги таатталар аны дьолбутун төрөөбүт убайым. Көрөкини биир саамай улахан үлэтэ диэн бу Алла ойун таһаҕасчыттарын күлүккэ хаалбыт, история хонноҕорбуттугар бүгэн саһан хаалбыт, ким да кинилэри таарыйбатах, ханыспатах дьону олох киэҥ эйгэҕэ киэҥ дьон билиитигэр таһаарбыт киһи кини буолар. Наһаа уһуннук үлэлээбитэ. Ол үлэтин бу биир Ньыгыл Россия партияҕа баар кыргыттар бу Аллаах үйүн таһаҕасчыттарын биһиги таһаартахпытына исторический подвиг диэн бу партийный проект кэлэн онно статуя Акым Көстөкүүнэбин научнай консультант Үс төгүллээн сылдьан, Ааллаах Үүҥҥэ таһаҕаска сылдьыбыт бары улуустар бэйэлэрин историяларын чөкөтүнэн бүттэх элбэх үлэ барбыта. Ол оннук Ааллаах Үүн таһаҕасчыттара диэн бэйэтэ суолун сатыы сылдьан, аҕаран атынан сылдьан, Урал да массыынанан сылдьан айаннаабыт үлэтин дьон биһирэбилигэр уонна атын улуустар киэҥ араҥа ылынан ылбыттарыгар улахан өҥөлөөх эбит олор. Кыра кини ити историяны аккыбы хаспыта быданнаата. Бүгүн Изабелла Яковлевна буор босхо биэхэ материалынан биэрэр диэн чахчы оннук. Кыра билэр материалларын кистиир, ону олох тута хастыы уонна сылларга хаппахчаларын иһэ хатаама сиэптэрин уктамаандар оннук же кэпсээбэккэ бортото үтүттэн көрөммүттэн наһаа элбэхтэ. Онтон бэйэм күҥҥэ буоллаҕын адьас манылын туһанан үөрэтин диэн. Бүгүн бу сырдык олох кинигэ сүрэхтэниитэ биһиэхэ тааттаҕа бу буолбатах улахан событие это. Ону булата хаһыатчытары барааллар быһалаах мин тугунан этиэхпиний? Туймаада хаҥата диэн хаһыат сабыллан абыраабытыгар наһаа үөрэн турабын. Тоҕо диэтэх онно Лааһар Уружин диэн табаарыс боруоста күүскэ хоруйар. Биһиги саха омук историятыгар Бу хаханы хаха дэппит дьоммут диэн баар буол дьоммутун Өксөкүлээхтэн хаалан Ойуунскайтан хаалан қойо хостуур аҕай. Ону куруук биһиги таатталар этэбит, биһиги таатталар дьонноохпут эбээт бу кинилэр дэннилэринэ бааллар диэн. Ону бу Гаврил Гаврилович Андросов дойдулаах суор диэн кинигэтэ уонна кини үлэлэрэ бааллар. Оны ааһан тупсуу диэн кинигэ кэллэ, билигин наһаа үчүгэй таҕыста, онно уолбар бэлиэ турда. Бу биһиги өрөбөлүүссүйэннэ бүттэ улахан сырдык үөрэхтээх үтүөкэннэр дьоннордоох этибит диэн. Ол балаһаны бу эмиэ Акын Көстөкүүнэбис арыйан бу дьоммутун тиэртэ диэн. Бу Егор Дмитриевич Николаев туһунан ким Маргарита Борисовна наһаа чуйдааҕынна. Ол гынан баран диэн мин билэрбэр билбэппин бу быйыл аҕыйах хонуктааҕыта бу хаартыска кэлэн үөрдүбүтэ. Ким Николаев уҥуоҕа. Киһитин уҥуоҕа. Бу киһитин уҥуоҕа ханна турбутун ким да билбэт. Да наһаа үчүгэй буолуохтуохтаах. Манна суруллан турар, суруга барыта хаартыска хатаммыт. Могила головы Батурского улуса Егора Дмитриевича Николаева, рожденного в аҕыс биир сыллаах и умершего 22 сентября 1988 года. Егор Дмитриевич Первый. Бу манна тааттаҕа биһиэхэ бэйэбитигэр. Ханна баар? Оны ханна баары билбэт ити иһирэ барыта күл көмөр буолар. Куллара кээсиппит уонна Манныгы оҥордохтор дии Бу көрө маннык ытыктааннар оҥорбуттар. Бу Егор Дмитриевич Николаев үтүөтүн өҥөтүн кини кэпсээтибит Айсена Николаева кандидат наук буолбута. Ол эрэн доктор Бу Егор Дмитриевич Николаев Сэһэн Ардьыкыабы кытта Маһарыны кытта Хобуран Сырановтааҕы кытта Чиэн Ардьыкыаптааҕы тэбис-тэҥэ биир кэрдиискэ турар киһи Хаха омугун иннигэр тиийэн ыраахтааҕы ханаатын эттэ. Бу Ньукулаев курдук улахан киһилээх буоламмыт биһиэхэ Ельцин кэлэн манна ыраахтааҕы кэлэн баран Путин буллаҕына баайа хомутаатын поликлиника наһаа онон таатталар ыраахтааҕыны кытта ыллык суол тэлбит дьон буолабыт диэн киһи кырасы киһиргээн этэр диэн. Мария Ионова, Андросова. Айас төрөөбүт араспаанньата Бөтүрүөбэ дииллэр. Кырдьык да? Да, иннэ дииллэр уонна бу Дмитрий Ананьевич төрөөбүт Таастааҕар төрөөбүт дииллэр. Ол уруккута иккис игидэй нэһилиэгин сирэтэ диэн буолар. Ону була дьэ маннык бу биһиги Мария Николаевна быйыл 160 сылын туолуоҕа төрөөбүтэ. Кини Эһи бары бэккэ билэҕит 1922 сыллаахтан 30 сыллаахха Кунсткамераҕа этнография уонна антропология музейыгар Санкт-Петербурга үлэлээбитэ. Ол үлэлиир кэмнэригэр биһиги арыый да үөрэхтээх дьоммут Иван Васильевич Попов буоллун, Петр Бонифатьевич Слепцов буоллун, туохтун наһаа элбэх материаллары ыытан тураллар. Бу Мария Николаевна Андросова-Ионова. Иннинэн бу 1921 сыллаах, 2021 сыллаахха Анаабыр улууһун баһылыга Уйбаан Хэмэрэ Каталог охотников и оленеводов Хатанги Анабара диэн үрдээх улахан кинигэни таһаарбыт. Дорин хааны көрбүтүм да. Дан наһаа үчүгэй кинигэ. Бар да? Дьэ ол кинигэ уонна буллаҕына бу аҕайахон бу былырыын илэр аһал тахсыбыт биһиги биир дойдулаахпыт киэн туттар кыыспыт тылы чинчийэр институт көрөлиир историческай наука кандидата Харалдынка Лилия Накентьевна Винокурова кинигэтэ бар. Манна баар Лилия. Лилия. Лилия гена. Лилия Накентьевна гена. Ол бу Петр Бонифатьевич Анаабырга үлэлэрэ диэн. Кунсткамера музейыгар сытар үлэлэр. Да мин билбэппиттэн соһуйдум э. Мен хайдах худуоһунньук буолларына бу Уйбаан Баһылайым сэрэ курдук өйдүүр Да Петр Бонифатьевич хайдахтара курдук ураты мындырдык кырыһыыбайдык уруһуйдаан, аны буола хоту олохтоохтор биир сыахайдарыттан саҕалаан туох баар маллара тиийп бардын тыһыынчанан экспонаты ыыппытым. Ол бу Мария Андросоваҕа ыыппыты Кунсткамера музейа ырыталлар, онон буола банаабырды үлэ таһаардылар. Онон бу биһиги бу бүгүн убайым киллэрбит, Акын Көсүгүнэбис киллэрбит бу олоҥхоһут Андрос Мария тохтоло хаха эрэн кыраайы үөрэтиитигэр бу Тааттаттан тахсыбыт биллиилээх дьоммут бу Петр Бонифатьевич Алексеев буоллун, Уйбаан Баҕалаев Попов буоллун үлэлэригэр улахан сүҥкэн көмөлөөх эбит диэн. Эптэтиктик оннуттан мин адьас этэбин оҕо эрдэхпититтэн ити утум кэлэн бардани кыра эрдэхпиттэн биһиги дьиэ кэргэҥҥэ эсер егасов диэн өйдөбүл тыл кулгаахпыта кыра эрдэхпиттэн иһиллэр этэ. Аҕабыт хайдахтаах курдук кинини астынан туран кэпсиир этэ. Тоҕо диэтэххэ, кини кэпсиир этэ бу Исер Егасов диэн кэм сиэртибэтэ буолан хаалла дии. Быыр кэмҥэ оруобуна кини ытаһа мас буолан хаалла диэн. Дигинэн кини ити туохха киирэн биэрбэтэх төһөлөөх тахсыахтаах, төһөлөөх ыраата барыахтаах этэй диэн. Ону бу хаарыан киһибитин табыдалын быһан эмиэ ити миэлиҥсээ киллэрэн суох оҥорон кэбистэхпит диэн. Ото уолаттар тустарынан киһи элбэҕи эппэт, боруоста наһаа элбэх. Ону мин этиим этэ бу Хайыканы кытта бииргэ төрөөбүт Роман Уйбаанов Соруһун диэн киһини аатын элбэхтэ истэргэ буолуо. Дьэ ол этэр күлүмнүүрбүт уҥа илиитэ. Кини саамай сүбэһитэ. Күлүмнүүр туох эмэ диэн тыл этэ таххаары гыннаҕына, улахан мунньахтарга кыттаары гыннаҕына, кини текстын дакылаатын бүтүннүү барытын бу Роман Уйбаанович бигэргэттэҕинэ биирдэрэ саҥарар уонна кэпсиир этэ диэн этэллэр. Оттон дьэ бу дьэ Мария Алтан Сарыны эмиэ үчүгэй баайдык кэпсээтигит. Мария Георгиевна Декабрическая диэн эттин, ону убайым этэр, доҕо бу эдьиийгин бил дии. Миигин олох диэбитэ ыраатта, ону Онон барабыт диэбит. Этэргэ дылы Ити кити бүгүн эдьиийим эппитигэр эттэхпинэ туох диэн. Этэр буоламмын мин бакаа буолта биэрбэппин эттэ. Оттон этэргэ дылы билигин ыалдьан бараммын дьэ санаатым күн наһаа кылгас эбит диэн. Хассыарда хассыарда күөрэйэн иһэн биирдэ көрбүппүт киэһэ киирэн эрэр буолар диэн. Онон дьэ күн көрсүбүн эбис Наһаа үчүгэй кинигэни бу дойдутун дьонугар, хахатын дьонугар бэлэхтээбитинэн ис сүрэхпиттэн үөрэн тураммын эҕэрдэлиибин. Таатта улахан дьонун үйэтитэргэ үөрэнэччи таһаарыылаах айымньылаах буолуҥ. Уонна бырастыы гынын мин элээрдим. Өстөнөр маннык ачана туһаныы бу уоттаах төлөннөөх тылы. Михайтара хаҥаатын былыр истэллэрэ эбитэ буолуо, уот хойустан маннык этэрэ буолуо диэн. Ону онон бу биһиги аҕабыт, ийэбит Егор Васильевичтыын доҕордуу этилэр, биир санаалаахтара. Ол быһыытынан даҕаны мин эйигин эмиэ ытыктыыбын. Бу сурук суруйан биэрдим, маны ааҕа сылдьабын. Ону таһынан мин билигин эйиэхэ туох биэриэхтээтим? Перепистэри ити тележкабар баар. Ол тележканы бу Чымнаайылар Егор туох маннык оҥороннор үһүстэр да Уонна ол ыстыандааны быһаарыы, ол быһаарыыга бу мин портреппын ийэ кэбиһэр. Чымнаайылар онно биир Тааттаҕа, биир Аммаҕа буолуо. Бу туруктаах кинигэбин дьэ ийэҕэ туттарабын. Оттон тугу ол материалын манна хаалларыах кинилэртэн ыла. Бастакы дьохсоҕон, бастакы дьохсоҕон, иккис дьохсоҕон, төрдүс, бэһис дьохсоҕон нэһилиэктэрэ 1895 сылтан уҥа алта 26 сылынан бүтэр. Бартын түөрэн, бэлэмнээн 96 95 сыл. Мин эһиэхэ туттарыам, аны кимтэн Этиэхтээхпин онон чычымахтарга махтал наһаа үчүгэй көрсүгүнэр тэрийбиккитигэр. Учууталлар наһаа үчүгэй бэлэмнээн кэлин бары үчүгэй баайдык кэпсээтигит. Наһаа үчүгэй убайбытын өйүүргэр, наһаа үчүгэй кылааһынньысын эппитиэллэр сүүс сөпсөһөбүн. Киһи кэрэ андаары буоллаҕына, өйүүр, өйдүүр киһилэр буоллаҕына, киһи киһи буолар. Оннук оннук. Эҕэрдэ тыл бэриллэр улуустааҕы норуот айымньытын дьиэтин салалтатын аатыттан Бырдыылин Гаврил Гаврильевич. Халалтата дии. Халалтата бэйэтэ. Ити уот хойуста хиэникэтэ тэхэҕэрий Дьоно ыарахан диэбэппит Бу Григорий Григорьевич кэлэн олорор. Ону дөбү ити картаны оҥороору хасыһан онуосынан миэхэ кэпсээн турар. Ити туохтар били уот хойустаан дьиэбэгэнэ олорор дьылтар эбит. Туохка биһиги дойдубутугар. Онно дьиэ дьиэ туттубут. Ол дьиэтин була биһиги хос эһэбит Власий Семенович Вырдылин ылбыт эбит. Онтон буллаҕына ол ол дьиэни була Чөркөөххө көһөрөн таһаарбыттар. Ону баҕа маах ийэбин кытта онно олорбуттара. Мин бэһис оҕобут. Онно хаҥа ол бэһис оҕо ыал эһэхайа оруобуна уот хойустаан дьиэтигэр төрөөбүт эбиппин иһин биир. Онон кыра тыынааһын биир. Эдьиджээбэ курдук этэбин. Туохка тон Маким Константинович кыдьык хахабыт дьоно бу былыргыны үөрэтээччилэрэ уонна эдэр да дьон дэҕин билэллэр кырдьык кырдьааччы ис хоһоонноох элбэх кинигэни таһаарда бу хаҥа сырдык олох иһин диэн үрдээччи дириҥ ис хоһоонноох кинигэни таһаарбыккынан биһиги Таатта улууһун культура эйгэтин үлэһиттэрэ уонна бу общественнай түмсүүлэрин ааттарыттан ис сүрэхтэн эҕэрдэлиибит. Онтон ити саха саарыннара диэн хартыына копията уонна оригинала бу биһиэхэ театрбытыгар баар. Онно көрдөххө тоҕус чулуу дьоммут тураллар. Биһиэхэ бэйэ правительство отчуотугар өттө эмиэ халайааччыларбыт бары киирэн тахсыбыттара. Уонна хоһом аанар якын кытта хоруйан утары туруорбут. Аанар яма һык гына диэн. Бэйэ бодолорун тардыналлар. Той этэр оттон биһиэхэҕэ аты улуустар туратыбыт диэн арый эрдэ үөрэхтээхтэр тахсыбыттар. Дигинэн бу чалҕата чалҕа ытыытта ытыы дьоннор улуус айдара тахтар ини. Аны биһи арый уратыбыт диэн бу өйдөөх дьонноох улахан атыыһыттар, боруоһуттар, диэрэпсиэптэр, ырааҕы көрө дьоннор манна үөскээннэр, эрдэ оскуоланы аҕаланнар, полициялынайдары тиийэннэр, туруулаһаннар манна биһиэхэ Таатта иһигэр аҕаланнар, билиҥҥи тылынан условия тэрийэннэр, дьиэ-уот биэрэннэр, оскуола оҥороннор, туох баар ирдэбиллэрин барытын оҥороннор, ол түмүгэр оскуолалар тэриллибиттэр. Холобур, бу тура дьиэбит икки таһыгар Дмитриан Дмитрианович Попов олордоҕо оскуолалаах. Ол дьиэтэ күн бүгүн турар, мантан 200 эрэ миэтэрэҕэ. Ол дьиэ холобур Алампа оскуоланы онно бүтэрдэҕинэ. Уруйа үөрэнэн, онтон барыта хаҕаламмыт. Холобур, бу кими Эдуард Карлович Пекарскайы эмиэ оччолорго полициялынайдар кэлэллэригэр кыахтаах дьоннор, былаастаах дьоннор кэлэннэр дөбү быдьаһаллар эбит. Аны биһи дьоммут өйдөөх буолан, кыахтаах буолан манна Тааттаҕа таһааран дьиэрэҥнээххэ олохсутан, ол түмүгэр тюркскай омуктарга хаамай былыргы тылдьыттаах тылдьыт буоланна Хаха эригэр Тааттаҕа уруллан турар. Ити курдук эттэххэ элбэх, холобур биһиги төрүттэрбит идиэйэм өттүнэн мухуннар эмиэ ити Таатта кыраныыссатыттан уҥуор өттүгэр олорбут дьоннор эбит. Бу 1006 сыллар бүтүүлэригэр кэлбиттэр баҕалаах, тойоноххо билигин онно туга турар, көмүлүөк оһоҕо, ону ол кэннигэр били маннык уҥуохтар бааллар буолар, таас. Онно көрдөххө 1073 сыл хаҥата көмүллүбүт. Ол аата 1063 сыл бүтүүтэ кэллэхтэрэ диэн. Нууччалар ата 1063 кэлбиппит дииллэр, Дьокуускай куорат онно олохсуйбута диэн буолар. Ол аата онно кэлэн баран таҥара үөрэхтээһин тарҕатан киирэн буолбут. Уонна кэлэннэр били сахалары итэҕэлгэ православие тардаарылар эмиэ саха тылын үөрэтэн, бэйэбит сахалар ол итэҕэлгэ сыстан үөрэхтээх буолан, чэ уопсайынан ити чааһыгар биһи таатталар аты улуустартан инники бараммыт, тылы баһылааммыт, үөрэҕи баһылааммыт ити Өксөкүлээхтээх, ити Ойуунускайдаах, Алампалаах, Неустроевтаах барыта биһиттэн таххыбыттара. Ону дакаастыыр бу сырдык олох иһин диэн мин санаабар Кинигэ барыта манна үчүгэй баайда кырытааччылар элбэх ырытыыга сылдьабыт. Бу кинигэ аатыттан уонна тас дьүһүнүттэн киһи ааҕар да аахпат дуо диэн ыйытыы турар. Онуттан мин көрдөхпүнэ бу таһыгар Тааттабыт үрэҕэ сытар уонна аата олох акка тайыллыбыт. Ол туох да мээнэ буолбат ити баһарбытын курдук бу дьоннор, бу киирбит дьоннор кэркэ үлэлээннэр, инникини ырааҕы көрөннөр Үлэлээбиттэрин түмүгэр ити улуу дьоннор барыта биһиэхэ Тааттаттан тахсыбыттарын олоҕун киэн туттабыт. Быйыл билэҕит ити ким эттэ Петр Егорович, Мария Николаевна Ионова Андросова төрөөбүтэ 106 уона. Бу дьахтар киһиэхэ таһыччы кыахтаах, норуокка күүстээх Мария диэн холобур уолбалар сүбэ күрэхтэһии оҥороллоро. Кини бары өттүнэн кыахтаах киһи эбит. Аны үөрэхтээх, бу Ионовка кэргэн таххан эмиэ бэйэтэ үөрэҕи баһылаан нуучча географическай обществотыгар кыттыһан экспедиция кыттан онсунан сүрдээх ытыы өйдөөх бэйэтэ олоҥхоһут дьахтар киһиэхэ дьэ элбэх кырыылаах киһи кэлэн үөскээн ааспыт. Ону бу юбилейа буоларынан сөп түбэһиннэрэн бу быйыл таһаарбытын мэханаҕа бэлиэ диэн Мондросов. Биһи билбэтэхпитин билиэхпит төбүн чэйэнэн баадыйа төбүн ааҕа иликпит. Ол эрээри оттон былыргыны уруккуттан тирэйгиибит, хайан даҕаны биһи бу кинигэни үлэбитигэр хамнаспытыгар туттуохпут. Быйыл төһө даҕаны ол официальнай, неофициальнай юбилей диэтэллэр. Мин санаабар Мария Андросова Ионоваҕа уолбаларбытын кытта анал былаан ылыммыппыт. Республиканан, улууһунан элбэх далааһыннаах үлэни ыытыахтаахпыт диэн. Уонна түкпэр этиэхпин баҕарабын биһиэхэҕэ бу быйыл били төгүрүк дааталаах киһибит Иван Васильевич Попов буолар. Ити Петр Егорович эмиэ этэн ааста. Кини төрөөбүтэ 105 сыла. Ону бу үрдээх үчүгэй киинэ уһуллан бу аҕыйах кэминэн Первый каналбытыгар көстүөхтээх Гордон передачата. Истибиккит буолуо. Онно наһаа үчүгэй кэпсэтии таххыбыт эбит. Били аһара элбэх норуоттар икки ардыларынааҕы кинофестиваллары кыайан Москвалар ыҥыран ыланнар кэпсэтии таһаараннар ол передачаны ити кэтэһэр дьыл бары ити биһи анаабытыгар бу саха киинэтэ баар буолуоҕуттан муҥутуур ситиһиигэ биһиги Иван Васильевич Поповпут туһунан киинэ тиэттэ диэммит наһаа астынабыт. Уонна биһиги оттон Саха сирин иһигэр оннооҕор Иван Васильевич билбэт киһи элбэх этэ, бэйэбит улууспут да иһигэр. Ону дьэ барыта эрдэттэн билиһиннэрэн, туох баар тугун иһирин-буорун дьиэ туттарга бэлэмнээтэ. Ити Люба Борисова диэн Үөһээ Бүлүү кыыһа, режиссер кыыс. Ону биһиги быйыл ыалбыт-орукпут бу Иван Васильевичпытынан туһанан кини албан аатынан элбэх тэрээһиннэри тэрийиэхтээхпит. Ону бу Хадаайы баазатыгар музейыгар биһиги бэс ыйын бастакы икки күннэригэр туох оҥоруохтаахпыт. Иисус ас этнографическай фестивальбытын быйыл тэрийээри сылдьабыт. Быйыл ытык күргэ оҥоробут диэн билэҕит эһиил Манчаары оонньуулаахпыт. Онно Һөппөккө хамыыйалаахпыт, нэдиэлэ аайы штаб мунньаҕа буолар. Ону дьиннээхтии били эһиги улахан тэрээһиҥҥэ бэлэмнэнэммит, быйылгы улахан тэрээһини манна бэс ыйын бастакы күнүгэр ыытаары сылдьар. Наһаа улахан уу кэлэн балбаат түгэниэр. Аны оннуктаахпыт. Аны оҕо аһаасыла, аны дьиэгэ ыла, аны оҕо көмүскэлин күнэ уонна анды кэмэ. Оттон оннугунан оннук гынамма андыһыппаай киһи эс хайа хайа мата хайапын это кыдьык оруобуна оскуола оҕолоро биирискэ билэллэр эбит учууталлар бары опуска бараллар.